Perbesar, perbesar. Malanya kau jiwa soalnya mati. Suju tei, kalar si mege meju amigu yai. Lowalangi. Lowalangi apa begitu? Ah, na batul si mana ada mege bawa. Isu. Ha, ada baru bawa semua. Lima tahu dong. Eh, ba la niha, la niha ba, la niha ba gado. Mai la ila mo. Gawu wöi imena le, gawu sahatu. Ya, dai taki, la halu ba soya. samena'ö le. Tidak apa-apa, siapa harus saya. Tarzaki ba oya idanö wi ba. Ija si tona sai, ja bolö-bolö. Mamamu kamu na, bai. Ha? Berarti na udah punya tuh. Ya, iya. Gubernur aku ke Jawa. Oh. Jamur itu, na itu. Sabar, sabar. Ana itu ibu aja nih, ona. Ih, jamur itu. Bang Silimusia, ba simpang baju bayane, bo, Joebasi ke Bang Waro polisi, simpang Joebasi. Ha? Lö sabai sibai kena ini. Ini siwane nih. Harus selamat fefu, Zani, gasnya fefu, Bang. Gasnya, Bang. Hah? Berhasil bagian ini lagu buat gasnya. Mulai tahu. Yopi, ba simpang Joebasi, Bos. Ba miyawa nomo khöma. Menuju Madrehe Lelewa'u simpang da'ö. Lö sabai sibai khö wöna yo. Lö nisawania na. Oh, selesai, yuk, langsung manö ya. Ih, harajaki boy danö nai. Hana ba tola aku ji. Gas lawa. Oh, ba gas. Marah main tuari lah. Pas tuari bagi pas tuari. Oh ya, ne ba Yopi ba gas, tabung gas, LPG, mamoka. Pas bukan. Belum. Pakai sandala. Aruru woi, Bat. Aruru woi. Lö za'ori mate galita yomo, ero, sabata aga jucu, aga jucu. Lau. Ha, baero zi mate alitö. Ha? Lö si mate yomo. Auku. Eta ku auku baha. Gaita. Lewat. Ah, bakal itu, ega bakal itu ga. Coba ka, datang tahu. Lagi lama le jambu merah. Oh. Nah, satu jaringan. Hah? Sami, Pak, sami. Sama-sama, kan? Ada mana sudah masuk ini. Verifikasi. Itu doang. Pikir kepada. Oke, Bang. Aku na ya mai. Aruru muriawa jani. Iya, aruru muriawa. Les berhabai ro jino wali danö. Ini agak waktu dulu. Iya, berarti. Gabung ga, tabung gas. Lau. Mamo, kalawa. Lil Waruwu, Roma Pawaruwu, ba Simpang Jebasi. Lö sawai sibai khöna, lö nisawania na lagi bang-bang. Tölu tingkat. Ada mo nisira tosa. Jadi sawanya, sawa. Sawa. Jam. Kesehatan. Kesehatan, kesehatan. Tahu ya itu nanti. Bantu. Lö, no la'e, no la'e. Ya, posisi api dalam di ruangan masih belum berhenti lagi, hanya di luar. Abai ero zi no mate ida alitö. Bakha wa. Lö si mate bae furi lö. Lokasi di Lölö Fitu Moi. Abua lamari ka? Ba kamar, ba kamar si bakha. Semua sini ba kamar, Pak. Ba simpang Bajebasi khö Pawaruwu. April Bravo. Masih Bajebasi, bro. Zebua Hino, ya, atau ira apa, Bos? Swasti gulö, lokasi Simpang Juebasi. Sekhon Warowo, lokasi Simpang Juebasi. Ayo, gusolo Lowalangi. So niha bakha, wö. Ha baero zi no mate, alitö, na bakha masih berapi-api, ba ruangan bakha. Katawaina. Roma Pawarowo, Bang. Imanwati, Pawarowo, ba Simpang Jebasi, ni'öli nia khö Ama Ganima. Pawarowo polisi. Nggak ada, Bang, nggak ada korban. Windy Lawang, kenapa bisa terbakar? Gara-gara LPG. Yudison, masih belum, bro. Ha baero zi no aman, tapi bakha atau möi niha bakha. Berapi-api bakha sa. Oh. Versi Giawa, ba Nias Barat. Destrina Gori Warasi, Kecamatan Lele Fitumoi. Iya, omo Ama Ganima melo da'ö. Destrina Gori Warasi, nggak ada pemadam di sini. Gede li gulö gara-gara LPG lawa, Bang. Ije si tou, börö lumayan ebua ma'ifu nomo dana. Ömuri si tou, ya, ömuri si tou Jibon ya. Ya, ya. Labe riso, labe riso lawa ba idanö, ayo mat. Hancur, ay. Yakin zebua Ama Desti ba lokasi simpang menuju Telo Dalam ke Mandrehe, Serombu, pas ba simpang. Nafu faruwu ba simpang Joebasi. Feris Giawa, hancur lah. Arwan, terima kasih. Itu lagi api. Ernieli Hia, tenga simpang ba Wadasi le. Simpang ba Moi yaŵa ba Joebasi. Yeta Age, hadia göna manö zawena ifazökhi da'a, bro? Sana hadia wa tola akhozi? Göna fefu la, bro, göna fefu ya. Atö ma'ifu tö zawena ifagamöi. Gara-gara LPG lawa'ö. Ah, ya zanonau danö, masih lö si mate bakha nasa, lö si mate bakha. Yomo habair juno mate. Niat zebua, rumah Pawaruwu, anggota Polsek Moi. Ernehia, oh, ae Tuembuasi, iya de. Tuembuasi, Tuembuasi. Menuju Telo Dalam. Kalau dari Sirombu kita menuju Telo Dalam ke Gunungsitoli. Yusman Lase punya polisi. Iya, Bang, sama Bang Waruwu. Dan ini apa kau bisa? Dan ini ya. Dan ini, dan ini. Mary. Mary Giawa, ba Simpang Juebuasi. Imanuati Halawa, Pawaru wejo da'a ba de, haniha dongania. Pawaru polisi moroi ba Jifaroasi, no i'ö. Ina Elsa Halawa, ba Simpang Juebuasi. Rinus. Kebakaran, kebakaran. Simpang Juebuasi, Simpang Juebuasi. Oh, awena so zolohe moto nidanö. Tapi tenga pemadam ya. Aferius, yaŵa khö Waruwu. Pawaru polisi. Ya, si tou nasa kan oya tingkat domonia, si tou zi lö si mate, ya, ya. Ya, oi, si tou lö ta'ila mata faik. Lalu, lalu, kalaufe, kalaufe. Ai, kutu bele, bae. Oke, ya. Yosan Mendefa, iya, bangunan baru ya, bro, iya, betul sekali. Yonata Christian Lai, ya, di Kecamatan Lefitumoi, Simpang Juebuasi. Oke ya, selamat sore ya.